Da ni Cefn Llwyfan, Steddfod yr Urdd, efo papur wal, sy'n mae'n mynd o ge? Da iawn, sut ydych chi'n mwynhau Steddfod yr Urdd? Ie? Ie? Dydwch mwy? Oeddech chi'n eisteddfotwyr brwd chi? Weithiau, ie. Ie? Dim Steddfod yr Urdd, ddim gymaint. Na, Steddfod Genedlaethol? Tos i sport, ia. Trydydd allan o'r 3. O, da iawn. Band rock o wain, ia. O. 10 oed. Ti'n gyferchiadau, da iawn. Digwydd, mae'n llwyth o cerddorion ifanc mewn cystadlu fan hyn ystod yr wsnos. Mae safon yn anhygoel o chaldeg, 11 gitar, blwyddyn 6 a iau a bellid, a mae'n rhyfeddol o safon, de, so watch out. Os da chi'n chwilio am drymar neu rhywbeth, de. So dydych chi, papur wal fod o gwmpas onest, be? Dych chi os blwyddyn? Ie, mae'n dweud blwyddyn, ia. Ie? Sut ydych chi? So, a wedyn... Ie. So mae beth yn dechrau? Beth yn dechrau? Ie, da iawn. Da chi di rhyddhau rhyw cynnwys eto? Sengl, ie? Mae sengl ni allan ar Spotify. Na fo. Frita Soon. Na chdi, ie. Fi'n recordio efo Boys Mellt. Ie. Ie! Mae'n fideo hans a stuff ar efo. Do, cool. O'n ni'n siarad efo hogia mellt ddoe, ac oedden nhw sôn pa mor falch ydyn nhw i gael yna gang bach o'na chi does yn cwrdd fyny, cwcio fyny, neu pethau drwg ag ati yn ei stiwdio nhw. Felly, na, mae'n swnio bod chi gael lot o hwyl o'r yn Gaerdydd yna. A dwi'n meddwl bod chi'n gweld sŵn y bandiau yna gyd yn datblygu, da chi gyd yn rwbio ffwrdd ar eich gilydd, mae'n beth eitha iach, dwi'n meddwl dydi. So, dydych yn, gyda chi EP ar y gweill yn ei dall, does? Oes. Da ni recordio efo Chris Jenkins. Aha. Travis Roots. Da ni wedi polishing. Dwi'n gofio mixio a wedyn gyda fe i gael ei mastro. A wedyn, oedden ni am roed allan diwedd round. Dyn ni'n gweld pwynt brysio a Na. Gebo gen ni'n neon a bob dim eraill yn fynd efo. Ie. Da ni am wneud fideo ar gyfer un can. Gwych. So, ie, just gymryd amser. Da, mae hwnna'n beth doeth, os o'n i'n dweud, bendant. Sut fath o brofiad i recordio fo rhywun fel Chris Jenkins? Mae just a laugh. Mae o'n, os oes mae o'n kind of cyfrannu greadigol hefyd. Os o'n i'n siwtio beth ni. Llwyth o brofiad. So, Steffan nhw'n gormod yn gael. Na. Mae'n deall pa fath o sŵn, fath o music, you know. Ie. A mae'n take it yna, really. Gwych, da iawn. A beth di cynllunio chi rhan gigio dros yr hawen? Mae gen i Leeds nesa, ia. Leeds, yn chwarae Leeds yn noson Libertino. O, ie. Yn Hyde Park Book Club. Efo Book Club? Los Blancos. O, ie. Argraff. Ie. A wedyn, dyn ni'n chwarae Gwyll, Blaenall. Ie. Gwyl arall. Wedyn Gwyl arall. Hwna'n rhaid weekend, dwi'n meddwl. Yndi, ie. Steddfod ydyn ni a gig cymdeithas. A dwi'n meddwl, cyn hynna, dyn ni am sort of... Ia, trio gael yn gogledd. So ni heb chwarae yn y gogledd. Blaenaf yn cyntaf ni, a wedyn dre. Ie, mae'n rhyfedd i'w trio chi dod o gogledd, da chi wedi gicio na eto, ie. Na, da iawn. Yes, a wedyn... Mae'n K470 dyn ni, ia. Ie, dyna, mae'n ffordd bell fan hyn, diolch ar y teg. Ie, wedyn Steddfod, gyda ni tua 4 gig, dwi'n meddwl. Oes. Ie, Caffi Maes B, da ni'n chwarae Maes B, a... Llyfan Maes. Llyfan y Maes, Cymdeithas y Iaith, Llyn, a dwi'n meddwl mae'n un arall Maes D. O'r un newydd. Maes D. Ie. Gret. O, da iawn. Gret. O, pob hwyl efo popeth dros yr hag, ia. Dych mlaen i god yr EP newydd, ac nhw'n i ddal fyny chi fian, ia? Oeso. Enw llama ydi Mae'r Dyddiau Gwell i ddod. Stars are fun, it's in my mouth.
roedd dda